على هذه النية وعلى كل نية صالحة، جامعة لكل خير، دافعة لكل شر، بسر النبي وآل النبي، بسر سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جمعنا وإياكم بعد أداء فريضة من فرائض الله سبحانه وتعالى. الحمد لله الذي جمعنا وإياكم في هذا المجلس الذي قال عنه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: ما اجتمع قوم يذكرون الله إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة وذكرهم الله فيمن عنده. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Puji dan syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di siang hari ini, tepat pada tanggal 9 Ramadan, kita kembali diizinkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk berkumpul, melakukan salah satu kewajiban yang telah Allah Subhanahu wa Ta'ala wajibkan kepada kita, yaitu dengan kita dapat mengerjakan salat zuhur terlebih dalam keadaan berjamaah. Syukur pula kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala karena sampai hari ini, di siang hari ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa masih memberikan kepada kita nikmat umur, nikmat sehat, nikmat afiat, serta nikmat-nikmat yang lain yang mudah-mudahan dengan berkat kita bersyukur atas nikmat yang telah Allah Ta'ala berikan kepada kita, kita di sisa umur-umur kita diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Kemudian kita hari ini melanjutkan daripada membaca hadis baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai kita kepada hadis yang ke-19. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Ini baginda Muhammad mengajarkan kepada kita dan mengatakan kepada kita dan menyampaikan kepada kita bahwa sebaik-baik kalian adalah orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkan akan Al-Quran. Kita yang pertama disuruh oleh baginda Muhammad di sini untuk belajar Al-Quran, agar orang-orang kita menjadi terbaik di antara umat-umatnya baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Belajar dulu Al-Quran. Belajar Al-Quran kada memandang umur. Terkadang orang kita ini, masya Allah, pas sudah bisian anak, masih belum bisa mengaji. Anaknya ganal, baganal, baganal. Anaknya dimasukakan TPA. Ujar nang abah, ujar nang uma, "Nak, pian rajin-rajin mengaji. Cukup abah lawan mama haja kada bisa mengaji." Nah, tu banyak tuh. Nah, di kampung halaman kita, di tengah-tengah kita, rata-rata nang kaya itu. Sudah abah haja, abah haja nang kada bisa mengaji, sudah ikam jangan. Sudah mama haja nang kaya mama nang kada bisa mengaji, ikam jangan. Kalau kawa ikam hafal Al-Quran nang kaya, oh, mantap kaya itu kalau tuh. Menyuruhakan lawan, tapi orang tuanya harus belajar jua. Orang tuanya harus napa? Mendatangi guru jua. Kalau kada supan mendatangi guru, wahini nyaman sudah, banyak orang nang kawa dikiau guru privat mengaji di rumah. Suruh datang ke rumah belajar membujurakan huruf, mengenali huruf. Karena Al-Quran ni kada kawa kita situ sini langsung bisa membaca, kada kawa. Ilmu dedangaran, Al-Quran kada kawa ilmu dedangaran. Kecuali dasar rajin itu kita dangar, kita dangar, kita dangar, kemudian kita hafal. Itu pun kalau ditunjuk yang mana yang kita baca, kada kawa kita membaca. Kita hafal surah Al-Fatihah karena sering mendangar. Tunjukakan ayat nang dibaca, mana pintangan nang dibaca. Amun kada tahu, kada pinandu lawan huruf, maka kada kawa menunjukakan. Maka napa? Belajar dahulu ilmu Al-Quran, huruf, mengenali huruf, cara melafazkan huruf, menyambung huruf, hanyar kawa membaca Al-Quran. Oleh karenanya orang-orang kita jangan pandang umur. Berapakah umur pian? Supan awan anu, talancar nang anak guru ai daripada nang abah jar. Kada apa-apa. Anak pian itu malahan himung manakala pian mau belajar. Ya kalo toh, bisilah datangkan guru. Nah, kalau bahari itu Paman Amut, Paman Amut tu rajin sidin datangi ke rumah-rumah. Nah, kalo toh. Wayah ini banyak aja jua nang kaya itu generasi-generasi kita nih. Nang sudah pina bisa, suruhakan melajari nang tuha, kada apa-apa. Nang tuha dilajari oleh nang anum. Asal nang tuha ni pulang jangan karas kajung. Nah, terkadang tu nang tuha ni karas jua. Anu, paman bahari kaya ini belajar nah. Nah, jangan tapi mengancang-ancang nih kalo toh. Amun kita belajar lawan urang tu, nang ada di otak kita ni kita gugurakan berataan. Nang kaya kita kada bisi apa-apa. Nitu kalau kita handak belajar. Kalau kita handak belajar, di sini kita sudah ada, sini kita perasa sasak sudah kita. Nah, itu sudah. Pacang kita kada kawa menerima dengan apa yang disampaikan. Kosongakan sini dulu. Hanyar kita belajar. Jadi kita inggih pun, inggih pun ja lagi nah. Lawan nang melajari kita nih ta. Sekalipun alif ba ta, masya Allah, ada urang bahari urang Antasan, bahari urang Antasan bekisah lawan ulun, alhamdulillah guru ai, ulun imbah mendengar ceramah mengenai tentang Al-Quran, belajar Al-Quran, sekalipun ulun umur 50 tahun, sudah 40, 50 tahunan sudah ulun. Ya kalo tah, ulun kiau guru privat, belajar ulun sorongonon. Alhamdulillah, wayah ini bisa ulun menyambung, merait, membaca Al-Quran. Umur berapa sidin belajar? Umur 50. Makanya orang kita ini jangan supan-supan. Belajar, datangkan guru wahini, masya Allah. Napa lagi pian guru maharap, bubuhan guru-guru TPA tu nah, gajih di TPA. Kada mayu napa-napa. Bensin gin habis, kujak-kujuk sini-sini ja. Gajihnya nang belajar di TPA tu. Pian privat, nang kaya pian mempripatkan anak pian. Bahasa privat tu les. Pian leskan anak pian, les bahasa Inggris. Wah, berapa sebulan? 100.000. Pian leskan anak pian, les matematika, les ini itu dan lain sebagainya, berapa? Kalau di luaran sana, di kota, bahkan ada nang sampai sejuta. Les berapa kali seminggu? Tiga kali seminggu turun. Berapa upahnya? Sejuta. Berapa upahnya? 500.000. Kita lawan guru mengaji sepambari kita. Itu gin, masya Allah, tabarakallah, ada haja bari nang 1.000, 1.000, bayangkan pian, mayu napa 1.000 tu. Tapi bagian guru-guru mengaji tu kada maharap nitu. Tapi bagian kita, ai, bisa-bisa bapikir ya kalo tah. Guru Sekumpul ja bahari, ujar napa, ujar sidin bekisah, abah tu nah, bila aku malam belajar mengaji, ujar guru, suruhakan abah membawa sebotol minyak, diberiakan minyak tu gasan guru. Sugih kah Guru Sekumpul? Kada. Sederhana kah? Kada. Di bawah daripada sederhana nitu guru. Tapi napa? Ingat sidin lawan guru-guru mengaji. Karena apa? Berkat guru mengaji bisa baca Al-Quran. Berkat guru mengaji kenal pinandu lawan cara baca hadis Nabi. Berkat guru mengaji kawa kita membaca kitab nang kada bebaris, kada berambut. Itu berkat guru mengaji nih ta. Jaka kada berkat guru mengaji kada kawa. Kita barataan ni berkat guru mengaji. Baik nang imamnya, baik nang makmumnya, baik nang lancar bacanya, baik nang belum lancar bacanya, berkat guru mengaji. Makanya guru mengaji itu harus kita pikirakan, ya kalo tah. Nah, dipikirakan kayapa kehidupan sidin ni kada. Guru nang paling melarat adalah guru mengaji kalau kita pindahakan dari segi materi. Itu aja pian. Guru-guru mengaji, ya Allah, gajihnya seapa dah? Kasihan. Nah, jakanya kawa tu lah 5 juta kita gaji, kita gaji 5 juta. Itu luar biasa guru mengaji. Ini nang 50.000 aja kekanakan di TPA tu ada nang 3 bulan, menapa? 3 bulan menundanya. Ya Allah, ya Rasulullah. Dapatnya di sekolahan, hari ini bayaran anu, wah, isuk, hari ini pengumuman, isuk langsung dibayarakan sudah. Itu kalau sekolahan umum. Tapi kalau sekolah mengaji, padahal manfaatnya itu kembalinya gasan bagian pian jua. Bubuhan pian, ini ada pernah cerita diceritakan oleh para ulama, ada orang, masya Allah, tabarakallah, ini orang tua, ini anak dititipkan kepada keluarganya. Keluarganya, karena napa, kuitannya sudah wafat meninggal dunia. Ternyata kuitan yang sudah wafat meninggal dunia berterima kasih kepada keluarga yang maajarakan lawan anaknya ini membaca Al-Quran. Karena setiap huruf yang dibaca oleh anaknya, si abah dapat pahala, si uma dapat pahala. Setiap huruf yang dibaca oleh anak-anak, abah lawan uma mendapatkan kucuran rahmat dari Allah Ta'ala. Itu kada merasa banar kita saat ini. Kena mun sudah di dalam kubur, hanyar kita merasakan kaya itu. Makanya orang kita yang nata, han, suruhakan anak kita belajar, kalau kawa kitanya yang belajar, jangan istilah supan-supan. Kalau kita handak menjadi umat terbaik, orang terbaik, maka belajarlah Al-Quran. Makanya Guru Zuhdi itu nah, rancak banar sidin mengatakan nang baca Al-Quran, terlebih khusus nang imam, ujar sidin, jangan sampai bacaan imam nang gedaguman itu. Gedaguman, olah gedaguman. Huruf bilang tasusulait membaca huruf, ya kalo tah? An kaina tapahuhurup baca huruf, jangan sampai ujar sidin. Karena imam ni menanggung lawan si jamaah. Amun bacaan si imamnya sudah kurang pas, amun bacaan imamnya sudah luput, nah, jamaah kalau misalkan ada nang tabagus, tagur. Kalau misalkan kadada panitia nang managur, tagur, tapi managur jangan di hadapan orang umum. Managur di hadapan orang umum, etika kita salah. Managurnya baduaan, kisah batakun bahihinipan, ya kalo tah. Kalau pian batakun di hadapan orang, kenapa tadi pian membaca caranya nang kaya ini? Kenapa nang kaya ini? Kenapa? Supan orang. Jadi ada etikanya, ada tata caranya. Sekira orang kada supan, nyaman jua urang, ya kalo tah. Jadinya menerima dengan napa papadah kita nang kaya itu. Terkadang banyak. Ustadz, yang ada kami ini, masya Allah, ada beberapa khatib yang bacaan ayat Al-Qur'annya, jangankan Al-Qur'an, Fatihahnya aja sudah tasalah, Ustadz aja. Ujar ulun, bagian kami ni, ustadz-ustadz nang lain tu kada berwenang. Yang berwenang tu bubuhan panitia. Makanya di kepanitiaan itu jangan sampai seberataan buntat baca Al-Quran. Harus ada yang tahu, pinandu. Oh, si anu ni, anu luput nah bacaan nah. Atau kena kita takuni pang di mana belajarnya, nang kaya apa cara inya membacanya itu. Nah, nang kaya itu. Jadi napa dianu dahulu oleh panitia, kada kawa kita orang luar ni, ujar ulun, napa langsung memadahi ja lawan si fulan, si fulan, si fulan. Jaka itu kawan, hanyar kawa kita padahi. Kalau kada kawan, kada kawa kita madahi. Nah, jadi napa ada tata caranya kepanitiaan nang menagur, ya kalo tah, anu nah, dengan cara yang baik jua pulang. Kalau kawa datangi ke rumah, masya Allah. Tak asal nang mendatangi ini nang tahu di bacaan Al-Quran, nang mendatangi nang sama ketika kada bisa jua, sama ketika luput jua, kada kawa menagur tu ngarannya. Nah, kaya itu tah. Jadi hal yang pertama ujar Baginda Muhammad, kalau kita ingin menjadi orang terbaik, belajar Al-Quran. Setelah belajar napa? Wa 'allamah, kemudian mengajarkan akan Al-Quran. Kita mengajarkan Al-Quran tu alif ba ta gin urang kita lajari itu sudah melajarkan Al-Quran ngarannya. Alif ba ta aja. Mungkin guru alif ba ta unda bahari ja. Masya Allah. Tentang guru alif ba ta lalu kada diherani. Guru Al-Quran, guru tahfiz diherani, tapi guru alif ba ta kada. Tabalik. Nang guru Al-Quran itu nya sudah matangnya, sudah masaknya. Nang ngalih-ngalihnya itu nang guru alif ba ta itu nah. Makanya nitu pian, bah, dasar berat melajari kekanakan alif ba ta ni. Nah, apalagi ada peribahasa itu mengatakan, "At-ta'allum fi shighar kan naqsyi 'alal hajar, wa ta'allum fil kibar kan naqsyi 'alal ma." Melajari kekanakan tu bagaikan mengukir di atas batu. Kira-kira nyaman lah mengukir di atas batu nitu. Ngalih, sulit, susah, ya kalo tah. Tapi napa, dengan ketulenan kita, dengan keuletan kita, maka kekanak tersebut akan bisa dan pandai untuk membaca Al-Quran. Nah, makanya kita dengarakan bacaan guru-guru kita. Ya Allah, bacaan Guru Sekumpul nikmatnya luar biasa. Suara sidin bagus, ya kalo tah. Hurufnya pulang luar biasa. Han Guru Zuhdi, ya kalo tah. Masya Allah, huruf sidin, sidin hatiakan. Setiap kali sidin imam, dihatiakan pian bacaan sidin tu. Nah, makanya orang-orang kita ini, masya Allah, itu sering sudah disampaikan oleh peguruan-peguruan kita. Oleh karenanya, belajar Al-Quran. Jangan sampai orang-orang di Eropa sana nang belajar Al-Quran. Jangan sampai orang nang mempelajari Al-Quran ini adalah orang-orang kafir. Banyak sudah cerita diceritakan oleh para guru-guru kita. Di Eropa sana, Al-Quran, tafsir, hadis-hadis Nabi itu diajarkan di universitas-universitas mereka. Tapi tujuannya apa? Untuk mencari celah kesalahan, kekurangan yang ada di dalam Islam. Itu nang mereka pelajari. Jadi ada orang hafal Al-Quran, pernah dulu ini cerita masyhur, diceritakan oleh para ulama kita. Ada orang hafal Al-Quran, bacaannya bagus. Jadi sidin menjadi imam. Bertahun-tahun sidin menjadi imam di daerah tersebut. Kemudian ada orang yang merasa bingung, kenapa ini orang di setiap hari Minggu berangkat jua ke anu, sumbahyang jua sidin hari Minggu, hari Minggu nang pagi itu nah. Ya kalau tahan, berangkat jua sidin sembahyang, lalu ada melapor, ada yang melaporkan. Kemudian napa? Sidin mengakui, mengakui sidin karena napa, beindah-indah kada dasar mengakui. Dasar aku ni orang kafir jar sidin. Karena permintaan bubuhan ikam lalu aku kabulakan. Nah, bisa baca Al-Quran, lancar baca, hafal Al-Quran, bacaannya bagus. Dijadiakan imam bertahun-tahun, nang jadi makmum ni ta orang muslim, nang imamnya orang non muslim. La ilaha illallah. Han? Nang mempelajari Al-Quran tu orang-orang di luar sana pian mempelajari banar. Orang non muslim mempelajari banar, kita yang Islam tebuka Al-Quran nang sebulan sekali aja gin sudah syukur. Setahun sekali bulan puasa gin sudah nikmat banar ni ta. Kalau orang hari-hari mempelajari, kita wayah-wayah aja. Nang wayah-wayah tu gin takananya mun rajin, amun takana kulir itu kada terdatangi belajar Al-Quran. Ya Allah, ya Rasulullah. Kan mudah-mudahan ya kita ya kalau kawa kita introspeksi diri kita. Banyak pian orang di luar situ nah, orang kita yang urang, kalau ulun sambatakan ngarannya lawan begin pin, begin pin ni kenal sudah orang Teluk Tiram jua, orang Antasan Raden. Nang bekisah lawan ulun ini orangnya sono nang bepender lawan ulun. Masya Allah, kada bisa, kada bisa jar sidin. Nah, pas sudah tuha, baanakan, bebini, baanak sudah, hanyar ulun mulai belajar. Akhirnya bisa ulun baca Al-Quran, urang Antasan. Tapi wahini kada di Antasan lagi, sudah di sini tinggal. Ha. Masya Allah, tabarakallah, ayo ya. Makanya orang kita tampulu masih ada umur belajar. Lawan biar lawan kakanakan nang anum-anum, lajari pang paman. Yang lah, asal jangan dikencangi ya kakanakan ni. Kalau dikencangi, kada mau lagi nya maajari pian kena. Ujar kakanak, ujar nang malajari itu, tebisa pian menagur. Nah, yang kalau takancangi, nah kakanakan tu kada kawa. Harus sesuai pang lawan papadahnya ta. Ngan seperti itu toh. Kita jangan sampai bisa menyuruhakan ja, kitanya jua belajar. Kalau kita masih belum lancar, belajar. Ya, kalau tahu, Al-Quran ini sebenarnya kita belajar tuh cukup beberapa bulan atau beberapa tahun saja. Imbahnya baca soronganan aja lagi. Karena di awal-awal tuh jana menetapkan kaidah-kaidah. Kalau kita sudah tahu kaidahnya, hanya kita nyaman meniti dengan membaca Al-Quran. Masya Allah, kan mudah-mudahan kita ya kalau tahu, nang belum lancar, belum bisa baca, belajar. Nang sudah lancar baca Al-Quran, jangan sombong. Ya kalau tahu, ini kok mentang-mentang bisa baca Al-Quran, lalu iyanya, wah jangan. Ya kalau tahu. Ngan, lawan jua pulang napa? Ujar Baginda Muhammad, ada orang baca Al-Quran yatata'ta. Ini lambat banar baca Al-Quran. Ya kalau tahu. Bahkan napa, begogo ujar orang kita tuh. Ada orang begogo, ada orang lancar. Pahalanya satu huruf nang dibaca oleh orang nang begogo, dua lipat ganda pahala diberikan oleh Allah Ta'ala. Orang nang lancar, satu huruf berbanding satu nilai pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya orang nang begogo itu tetap diberikan motivasi oleh Baginda Muhammad untuk belajar. Nang begogo, lalu begogo, nang tabata-bata membaca Al-Quran. Itu oleh karenanya tidak ada kata ampih belajar Al-Quran itu ada. Dapatnya pulang kekanakan kita nih, sudah hatam sekali, sudah hai. Hatam, bujur-bujur hatam itu kan, kada lagi buka, kada lagi belajar. Itu kekanakan kita nih, yang itu kada paham juga kita. Itu aja di TPA, TPA mana aja. Bila sudah hatam yang baca Al-Quran, parai sudah kada lagi. Jaka di rumah dibaca bagus. Ini di rumah kada jua, parai jua. Di TPA parai sudah tamat jua. Nan la ilaha illallah. Cukup kita menghatamkan tu sekali seumur hidup. Nah, kalau para ulama semalam sudah kita kisahkan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i bulan puasa dua kali hatam. Orang-orang soleh ada nang sekali sehari hatam, ada nang 3 hari sekali hatam, ada nang seminggu sekali hatam, 5 hari sekali hatam. Ya Allah, tu orang-orang soleh. Kita barang asal ada terbaca barang setiap harinya. Mudahan kita termasuk orang-orang yang napa, masih mau belajar Al-Quran, dan bila ada waktu kita ajarkan akan ilmu Al-Quran. Ada orang cerita dari salah seorang, ini orang Teluk Tiram bekisah. Ujar sidin, guru, ulun ni bisi mama. Mama ulun ni kada bisa baca Al-Quran. Tapi napa mama ni setiap tetamu lawan peguruan, setiap tetamu lawan ustad, ya kalo toh, sidin belajar tapi dasar kada bisa. Ya kalo toh, lambat banar, kada mau. Setiap tetamu lawan tuan guru minta banyu, minta banyu, minta banyu. Pada akhirnya guru, mama ulun itu, ini mama ulun sorang ulun bekisah lawan ulunnya guru ai, jar sidin. Sehari sebelum sidin meninggal, pas di malam sidin sebelum sidin meninggal itu, sidin bekisah lawan ulun guru ai. Bekisah napa ujar ulun? Bekisah bahwa mama malam tadi membaca Al-Quran, lancar banar baca Al-Quran. Subuh hari merasa bisa baca Al-Quran dalam mimpi, bukai pulang. Kada kawa merait. Kan, artinya napa? Berkah minta doa pun ada. Dari orang-orang soleh, dari para tuan guru, berkah doa dari yang kita pinta, napa? Supaya lancar baca Al-Quran. Kalau di alam dunia pun kada bisa, nanti di alam arwah bisa, kena pian. Nah, kaya itu. Tapi kalau orang kita ni memakai nang zahir, nang zahir dulu nang dipakai. Nang kasyaf mata dulu nang dipakai. Kalau nang itu sudah tu cerita lain itu. Nah, makanya orang kita tetaplah terus belajar Al-Quran. Karena napa? Dengan sebab kita belajar Al-Quran, kita akan beruntung dunia dan akhirat. Seperti yang ulun janjikan semalam, kita hari ini sedikit bertahlil, lah menghadiahkan kepada guru kita semua, Syekh Kiai Haji Ahmad Zuhdian Nur bin Al-Haj Muhammad, yang di mana beliau ini sangat-sangat luar biasa. Alimnya luar biasa. Nah, orangnya solehnya luar biasa, tawaduknya luar biasa. Tawaduk banar. Ulun beberapa kali membawa tamu kepada sidin, ya Allah, ya Rasulullah, sidin bila tetamu lawan ulama, lawan para habaib tu sudah pian han tunduknya, inggih pun, inggih pun pang sidin. Mendengari, ya Allah. Orang ni bisi jamaah bilang seduyau, bilang hibak banar bisi jamaah. Tapi di hadapan orang-orang soleh yang lain, para habaib-habaib yang datang, masya Allah, tunduk sidin, sopan sidin. Itu guru, la ilaha illallah. Lawan sidin ni, masya Allah, tabarakallah, pian. Kalau kita melihat akhlak yang ada di dalam diri sidin tu luar biasa. Bagian pian sorang ulun menyaksiakan, sudah banyak sudah orang-orang kita menyaksiakan nang kaya apa hebatnya sidin tu. Nah, oleh karenanya orang-orang kita cinta barang lawan sidin. Di antara bukti cinta kita, ni papadah-papadah sidin tu masih, anu, jadi masih kawa aja kita ingat-ingat di telinga kita, di pikiran kita, di otak-otak kita, papadah-papadah sidin tu, tu nang kita, anu, nang kita gawi. Itu nang kita napa? Nang kita turuti, itu nang kita pakai dalam keseharianan kita. Kalau guru-guru kita mengisahkan tentang, masya Allah, kehidupan napa? Guru Zuhdi ni kada pernah sidin, ujar Guru Rasyid, lah, kada pernah baakai baaduh, garing sidin. Di dalam mobil, semobil dengan Guru Rasyid. Guru Rasyid Ridha. Ni sidin sorangan nang bekisah. Ujar sidin napa? Menuju kota Citra Graha ketika belajaran khusus. Jadi ujar sidin garing, guru ni garing, uyuh banar. Habis obat ketika itu, disuruh singgah dulu ke apotek nukar obat dulu. Ayo sidin, bila di hadapan murid kada berasa sakit, tapi amun sudah di belakang obat bilang macam-macam obat nang diminum. Kan, sakit bilang macam-macam penyakit nang diharit. Ya Allah. Nang kaya itu jua guru-guru kami yang di Hadramaut tu nang kaya itu jua. Nah, apabila di hadapan para murid kada ingatan lagi lawan garing sidin tu, kada ingatan lagi. Lawan sakit nang sidin rasa tu kada berasa lagi sakit sudah. Kalau sudah mengajar lawan kekanakan tu, ya Allah, ya Rasulullah. Ha? Itu semangat orang-orang saleh, orang-orang alim. Itu nang patut kita turut ni, kada baya hujan sedikit ja. Ya kalo toh. Gurunya nang kada turun, gurunya dulu nang kada turun. Kalau muridnya tu kira-kira tambahnya ai. Amun gurunya nang kaya itu, muridnya tu tambahnya ai nang kaya itu. Hujan sedikit ja gerimis. Nah, dapatnya guru nang di Teluk Tiram ni ja bahari, masya Allah, tabarakallah, Guru Sa'dillah. Ada orang-orang tuha kita ni bahari bekisah. Ujar guru-guru, ujar napa orang-orang tuha bahari, Guru Sa'dillah tu guru ai, hujan badai nang kaya apa aja turun sidin. Badai nang kaya apa aja, masya Allah. Han, jadi dasar orang-orang tuha kita bahari tu dasar luar biasa. Nang guru-guru wayah ini banar ai, nang betetingkah sikit-sikit nang latah. Nang anu-anu, nang pina betingkah-tingkah. Orang tuha bahari kada mau betingkah nang itu. Kan, masya Allah, tabarakallah, akhlak mereka luar biasa. Akhlak itu nang sangat luar biasa. Makanya ada yang di atas ilmu yaitu adab. Nah, di atas ilmu adalah adab. Ya Allah, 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 ya Rahman. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rahim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Ghafur. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. آمين. الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجعل واصل واقض وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا من القرآن العظيم، وما هللنا من قول لا إله إلا الله، وما سبحنا من قول سبحان الله وبحمده، وما صلينا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وما قلنا من الخيرات في هذه الساعة المباركة هدية واصلة ورحمة نازلة وصدقة متقبلة، نقدمها ونهديها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، وصلاة الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين، وعلى آل كل والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ثم إلى أرواح جميع مشايخنا وأساتذتنا وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وجيراننا وجميع المؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات، خصوصا إلى أسرة الشيخ محمد رشاد بن عبد الله البنجري، وإلى أسرة الشيخ محمد زين بن عبد الغني، وإلى روح المرحوم Kiai Haji Ahmad Zuhdian bin Haj Muhammad. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، واجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع مقامهم وأعل درجاتهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل القرآن لهم في قبورهم مؤنسا، في القيامة شفيعا، وعن النيران سترا وحجابا، وعلى الصراط نورا، وفي الجنة رفيقا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.